Uni, oh. Tuubo na si May. Dai pa maako ni Jinggoy kan barangay Jaro Malinaw Albay na dai niya na makakaibahan pa sa iyang lola. Alas 10:30 nin aga kaya kasuod ma Pebrero 19 kan makuryente ang 66 anyos sa si Violeta Sineta. Istorya niya, Sabado, Pebrero 18 kan maputol ang kable nin kuryente sa Purok 6 kan nasabing barangay. Bilang opisyal sa barangay, saruda siya sa mga tulos na nagpaabot nin sumbong sa maniamiento kan Aleco. Kasuod ma, mantang pigahalat-halat na nindaan pag-abot kan linemen, nakikig na sa nadaas siya kan maisiya na may nakuryente ng residente. Mas ikinabigla niya man kan mahiling na ang biktima iyon na palanaan sa iyang lola. Siguro pa po madam, kung naabutan kong buhay ang lola ko, baka ako nagkasabay. Tapat madam, so live na wire. Pinarsa ko na ito madam, taon ako nadismayo sana sa lola ko, ko maagapan ko pa. Kung di na ito talaga madam, tug na siya, tutong na subites. Kaling ko sana po subites niya, nagpurutok na subites niya. Tanaipit niya po kaya so live. Sa impormasyon, hali ang biktima sa harong kan aki kaini nga ni makicharge kan sa iyang cellphone. Antes maguli, na nga napasubuot na igatong asin gulayo na pangutuan si Sineta. Alagad natong tungan kaini ang live wire na nagkausakan sa iyang tulos na pagkagadan. Sigun kay Barangay Kagawad Jones Camacho, di ay man sinda nagkulang sa pag-follow up sa manahimiento kan Aleco. Nga ni tulos na maaksyonan ang problema ninda sa putol na kable sa Purok 3. Alagad da ida asinda nagpinsar na maging sa Purok 6 kung sa ina kuryente ang biktima, igwa naman putol na kable. Kung halimbawa na nangyari ganitong insidente o kaya kahit hindi naman aksidente, lalo na sikap, nandun po yung tulong namin na barangay official. Sinerto man kan Malinaw PNP, papanimbagunin daan mga personang mapapatotoohan na nagkaigwanin pagpapabaya na nagkausa sa nasabing insidente. Ang update po natin sa kaso, nag-request po yung pamilya ng biktima kanina lang na kung pwede makaharap nila for confrontation and dialogue yung pamunuan ng Aleco. Always observe po natin yung public safety. Kapag may nakikita pa tayo mga public hazards, kagaya po mga dangling wire, open manhole, sa tingin po natin magiging hazard sa publiko, sa ating mga residente. Sa ngunyan, nakapatente na sa indang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Renzana.